Uas hnub no yog lub 12 hli ntuj tim 20 xyoo 2018. Uas ntawm no kuv yog Vaj Sij Ntuj Neej Hmoob tus cawm seej. Kuv yuav hais cov lus no xa xov nthuav txog cov neeg uas kuv tau hais tias kom ntuj muab tua pov tseg, kom muab cab coj mus teem txim, tsis yog kuv txhais tes no tua na. Kuv yuav qhia rau nej paub. Yog txog txij kuv hais ces muaj pov thawj txaus txaus li ntag. Hais txog ntawm qhov hais tias Nais Phoo Vaj Pov es kuv muab cob rau ntuj es yog npaum li kuv txhais tes tua no ces yog los mas, kuv tua tiag los mas. Vim rau qhov hais tias tus neeg no mas tsis tsim txiaj. Tus neeg no tua Yaj Soob Lwj Tsis los hais plaub xav ua nom ua tswv, muaj tus ntaub tus ntawv, muaj txoj kev txoj cai, kuv yuav los tswj yuav los coj, es kuv yog tus yuav them nyiaj rau noj rau haus, tsis tas yuav mus thov mab dawb yus yaj. Puas nkag siab? Nws yog tus tua kuv ntawd, los ntiav Neej Hwm Lis los tua kuv Phaj Mab teb ntawd lauj. Koj tseem tsis paub los tus Zeb Lis dev ntsej muag muaj vij muaj sw. Phas Nyas Tub Npis tus nywj sawv lawm lauj, Zeb Ruam lauj. Koj niam hloov npe tas zaj tas zog, ub, koj lub npe mas tsw lwj doo. Koj yog ib niag neeg ruam, koj hais lus kuv yuav mus yuav na, koj nyob txiag pim xwb, twb tsis yog neeg ua teb ua chaw ne, cas koj ruam luaj li, koj twv tsis tau os. Muaj pov thawj li, muaj pov thawj li, Zeb Lis li, koj tuag tiag tiag li zaum no na. Kuv qhia rau koj lub pob ntseg dev kom koj tshum na, koj rho koj cov video clip saum no tawm na. Yog koj tsis rho koj tuag tiag tiag lawm. Hnub no tus vij tus sw nphau tuaj lawm na. Tag kis mas noj koj xwb xwb li na. Txij no mus mas tsis paub hnub twg yog hnub yuav ntob koj, koj sawv koj ntsiab muag qauj tas, koj ntsiab muag dai vias vias na, koj qhov ncauj zij na, ntsej muag dev. Koj tus nyuj sawv lawm lauj. Vaj Pov ntiav tus Neej Hwm Lis los tua kuv, yog koj cov txiv dev lwj kas ntawd ntag na, kom los tua kuv nyob rau Phaj Mab teb na. Ntsej muag qau tsw lwj, koj tuag zoo dua na, niag tsov tom, niag ntsej muag dev, dab tswv xya los cab koj mus. Cov vij tus sw tus cim tas las nyaj kua muag iab kua muag daw no los noj koj ib tog qawj qees na. Tus ntsej muag dev ntsej muag tus caj tus ces, koj tsis tas qw qw. Ntiaj teb kom nto ncoov, nto nto nto. Tus vij tus sw mas noj noj koj cov Hmoob li mas tsis paub hais ib tog tuaj. Tus ntsej muag dev ntsej muag tus caj tus ces, koj tsis paub Vaj Pov tua kuv los? Koj tseem hais los yog leej twg na? Koj paub los? Tus ntsej muag tsw lwj tsw qias, koj yuav tau ris cov khawb yeej khawb txib khawb kum ntawm no mus 9800 xyoo tsis dim li. Neej Hwm Lis yog tus Vaj Pov ntiav kom los tua kuv ntag, tua Phaj Mab teb ntag, kuv mus tau qhov av los txeeb kuv qhov av ntag. Koj puas paub qhov no mas niag ntsej muag tuag? Koj nyob txiag pim xwb koj tsis tim yuav ntau ncauj ntau lus. Ntsej muag vij muaj vij muaj sw. Phas Nyas Tub Npis lawv coj mus hov riam lawm tus qab nrho, koj tsis txawj tu siab los ntsej muag dev. Koj txawj xav koj tseem yuav los tos thov kuv es kuv mam coj Vaj Pov thiab Lis Lwm tej 28 los kuv kom koj twv nyiaj koj tsis kam ne. Ntsej muag dev, koj tuag lawm los koj tsis hnov cov lus no los? Kuv yog txiv dab txiv muam na, koj yuav tuag zaum no lawm. Hais txog ntawm kuv txiv Zam Yeeb los tawm tsam kuv tau tuaj nrog Neej Hwm Lis tham nyob rau thaum lub sij hawm kuv mus xyoo 2009 ntawd na. Xyoo 2009 ntawd thaj tsam lub 10 hli ntuj ib nrab ntawd na, es kuv mus rau Nplog teb na, es kuv mus tos cov niam neeb txiv neeb yuav mus quas tus nyuj nyob rau Phaj Mab teb na, niag ntsej muag qau tsw lwj, koj tsis paub los? Koj xav tias kuv tuag no los? Koj xav tias kuv vwm no los? Koj xav tias kuv npab no los? Ob lo lus no ib los xwb na ntsej muag tuag. Hais rau koj tias Hmoob ntxub koj tiag tiag. Ib tsoom Hmoob nyob thoob qab ntuj, nej ntxub tus ntsej muag dev no na. Nej nto qaub ncaug pab hlawv xyab hlawv ntawv, kuv yuav muab cov plaub cov ntug no txiav txim kom nws tuag mus. Yog twg twg cov Hmoob li twg twg tsis tau muaj plaub muaj ntug nrog kuv kom zam kev lawm, kuv nphau tus nyuj tus vij tus sw tuaj lawm, nej yuav tuag. Nej cov ntsej muag dev no na, tus Neej Hwm Lis tau hu Zam Yeeb kom Zam Yeeb no kuv tus txiv ntxawm kiag na, kom tuaj mus tawm tsam kuv, tuaj mus tawm ncauj tawm lus saib yog Nais Phoo Vaj Pov tso cai rau Neej Hwm Lis muab kuv tua pov tseg, lawv ntxub kuv dua ua dab tsi los tsis yeej kuv, tsis tau kev ua tub sab no na, tsis tau kev dag no na. Ntsej muag qau tsw lwj, koj puas paub cov lus no? Koj puas paub cov lus no? Muaj neeg kaw tau cov lus no lawm, muaj neeg hnov saum conference lawm, saum xov tooj cua lawm. Neej Hwm Lis tos Zam Yeeb nyob Fresno tuaj tham na, ntsej muag dev, ntsej muag tuag, ntsej muag tuag, koj tuag zoo dua. Yog muaj pov thawj lawm koj tuag zoo dua. Hais rau koj hais tias koj tsis dim, ntsej muag dev. Tag nrho kuv tsoom kwv tij Hmoob Vaj qau tsw lwj ntawd tawm tsam kuv, txawm yog lawv xav muab kuv tua pov tseg kom lawv tau kev ua tub sab, hnub no tuag tsis tuag? Kuv txiv ntxawm Tooj Ntxawg nws tau hais rau Toj Xeem Ntxoov Pov Lis 30 xyoo Nyab Laj ntawd na, koj cov kwv tij dev thiab na. Toj Xeem Ntxoov Pov Lis hais tias kuv tseg ntaub tseg ntawv kom Hmoob los kho txij ntawm xyoo 2001 mus lawm rov tom ntej, mas Hmoob yuav muaj teeb meem loj tim ua ntau, tej yam txawv txawv tsis tau pom yuav tau pom, tej yam tsis tau hnov yuav tau hnov, kev ntxheb nrho ntawm Hmoob teeb meem yuav tshwm sim loj zuj zus. Tag caij tag nyoog los yuav kho tsis tau. Yog ua li ub li no mus, lub ntiaj teb no Hmoob yuav tsis muaj teb muaj chaw, tsis muaj nom muaj tswv, tsis muaj noob ntaub noob ntawv puag thaum chiv keeb los, kom Hmoob tig rov qab los xyuas qhov tseeb. Toj Xeem Ntxoov Pov Lis hais tias, Tooj Ntxawg lauj, koj tus tub Xaiv Kaub ntawd mas vwm vwm tas zog li, cas koj tsis ua neeb kho mas no na. Tus neeg vwm ntawd hais lus ntau hub peb tsis xav hnov li no na, hais li ntawd na. Ces kuv poj niam niam loj ntawd Toj Xeem Ntsuab Vaj tus muam Ntxawm Lauj ntawd hnov ces Ntxawm quaj quaj, Ntxawm thiaj los hais rau kuv tias, yog tim li cas koj txiv, ua cas koj cov kwv tij no yuav siab phem tag npaum nrog Toj Xeem Ntxoov Pov Lis tham nyob rau tim Rolling Point nyob rau ntawm Npiab Mom thiab 99 ntawd. Lawv mus ua ib lub niag picnic noj ua mov ua si rau cheeb tsam ntawd. Ces kuv poj niam mus rau ntawd thiab, kuv cov me nyuam mus rau ntawd thiab. Ces Toj Xeem Ntxoov Pov Lis hais rau kuv txiv ntxawm Tooj Ntxawg li ntawd ces txiv ntxawm Tooj Ntxawg tsis tuag ywm, txiv ntxawm Tooj Ntxawg txawm hais tias, Toj Xeem, yog kawg lawm mas, yog kawg lawm mas, yawg a nyas Toj Xeem, Toj Xeem 30 xyoo Nyab Laj na yog, peb mas ntxub kawg na, tus ntsej muag 30 xyoo Nyab Laj na na yog. Ok, peb cov ua hauj lwm nrog Vaj Pov no peb khib heev os, peb nplo taws heev os. Ua cas nws tseem ho nqa nws tus qau tsw tsw lwj tuaj thiab na na yog, tuaj raws peb thiab na yog. Niag tsov tom ntawd mas kom poj ntxoog tswv xya los muab cab mus xwb rau qhov lawv swb kuv ne. Ne koj saib nws twb mag los mus tuag ua ntej ne, nws ntsej muag qau tsw lwj ntawd na. Ok, kuv txiv ntxawm hais tias yog los mas yawg a nyas Toj Xeem. Kuv niag tub ntawd xyov cas vwm vwm tas zog hais tsis yuav tsis sib haum li tiag na, hais li no na. Ces kuv poj niam chim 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 ces kuv poj niam los hais kuv tias koj txoj dej txoj num puas yuav tau los tsis tau? Yog tsis tau los koj yuav tau muab tso tseg teb chaws ntxub dhau. Kuv tias tsis tau os, ntxawm os, tsis tau na. Kuv txoj dej txoj num mas yuav tsum ua xwb, yog tsis ua mas kuv muaj teeb meem na. Lus ces hais tias yog muaj teeb meem ces yog kuv tsis ua ces ntuj yuav tsum muab kuv rau txim no na yog. Hais li no na, ntsej muag qau tsw lwj ntawd nws cem kuv li ntawd. Ces kuv hais tias yog li ces kuv chim heev ces tav no nyob rau hauv lub ntiaj teb no hais tsis tau ces thaum nyob Nplog teb kuv yog tus tua aib neeb paj theb los tua sib laub sib lug na. Ntsej muag Zeb Lis, kom tuag lawm koj tsis paub. Tooj Khwb Lis tseem tsis tau tuag. Tooj Khwb Lis nyob pem Edgewater, nyob Moos Xej, kom paub los. Neeg Thoob Vwj mas seb puas tau tuag xwb. Nkawd ob tug no zoo neeg na. Dab laug Neej Thoob Vwj thiab uas yawg uas Tooj Khwb Muas na, nkawd ob tug no mas tsis lam hais lus nrau neeg os. Niag ntsej muag qau tsw lwj, kuv xav tias koj noog mus na, yawg Tooj Khwb Muas no mas ib txwm nrog Yuam Yij Vam Kaim lawv ua hauj lwm na, Vam Kaim yuav kuv tus muam kiag na, ntsej muag qau tsw lwj, kom puas paub, kuv yuav thov tuag paub. Ntsej muag dab ntxwg nyoog no, hais lus cas yuav tsw mos txwv ua luaj li, yuav tsw ncaws taw ua luaj li, koj puas paub koj lub txim tuag? Kuv tus txiv ntxawm ntawd hais li ntawd, kuv poj niam txawm feej hlo lawm ntag. Na, txawm feej hlo lawm ntag ces khiav nkaug fa. Tsis yog kuv tsis txawj ua txiv os, kuv txoj kev kuv yuav kho, kuv nrog nraud Tawj Yaj Nrog tham, nrog nraud Tawm Thoo Nis Vaj tham, nrog Kaus Los Nees Vaj Ntxawg Liab nyob Noj Kaus Li Nam tseem tsis tau tuag tham ne, nrog Kaus Los Nees Vaj Kuam tham ne, nrog Kaus Los Nees Vaj Yig lawv tham ne, lawv tsis yuav lus ne. Koj tseem hais tias koj paub cai, cas koj tsis hlub Hmoob, cas koj tsis mus xyuas daws koj cov teeb meem na, ntsej muag dev, ntsej muag thov khawv, ntsej muag qau tsw lwj, tsw qias, niag mob ua mob ruam. Koj tus ntsej muag dev ntawm koj tus vij tus sw, kuv khib tsis khib na. Lawv ntes Phas Nyas Tub Npis coj mus tsim txom, kuv mas chim siab tshaj plaws mas, niag ntsej muag kav tom, niag ntsej muag tsw lwj, koj tuag zoo dua lawm. Koj paub hais tias kuv zoo siab rau koj ntag, Neej hwm li yuav tawm tsam koj tseem yuav nrog hais pob. Niam ntsej muag dev, hnub no kuv coj tus Vaj Pov los kuv tsis coj koj niag los ne. Kom vij kom tag kis kuv yuav muab cov ntaub cov ntawv, cov xyab cov ntawv no hlawv mus. Yog kuv ua tsis tau, kom cov xyab cov ntawv no coj kuv mus. Yog kuv ua tau, kom coj koj mus ntag. Koj theev nyom kuv txoj kev txoj cai, koj los tawm tsam koj los ntuas kuv, koj nyob txiag pim xwb, koj tsis txawj tsis ntse. Koj cov tes taw ntawm koj, txog sij hawm kuv mam muab koj dam tes, muab koj cov los txiav caj dab zoo ib yam li cov Phaj Mab muab cov neeg Hib Yas ntawd tua pov tseg. Koj paub lawm los? Nyuam tsov toj no ntshe yuav tau muab nws txiav li ntawd xwb mas thiaj li yuav haum lub siab lub ntsws na. Niam ntsej muag dev no, thaum Vaj Pov tua neeg, hnub no kuv coj tus Vaj Pov rov qab los lawm, tsis tas yuav tua, hais rau lub ntuj xwb tuag lawm lauj. Niam ntsej muag thov khawv no, nws tuaj nyob Amelikas teb nws nqa qau tsw lwg no tuaj, nws tsis paub txog tej poj tej yawm. Tej poj tej yawm zoo li Phas Nyas mus rau Li Foom, lawv cov no muaj plaub muaj ntug, yus yog tus txawj ntse cas tsis los nrog kuv koom tes yuav daws tej teeb meem. Tus vij tus swv no nphau los lawm, feeb yaj tsis kaj feeb yeeb tsis tsheeb, thiaj li yuav tuag tsis tuag, mob qau mob pim, tsis muaj kam tos. Tsawg sawm kuv thab niam daws nws pab pawg, nws pab pawg mas ua vij ua swv mas, tsawg sawm noj ib tog zuj zus tuaj mas luag mas ntxub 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 cov Hmoob li. Na, koj hais tias koj ntse, Phas Nyas Tub Ntxawg yuav tuag mas quaj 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 qw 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 qw, tsawg sawm txoj niag kev siab phem, cov niag Hmoob siab phem. Koj cov kwv tij no tsis muaj lub siab zoo, muaj kev txhaum nram ntej lawm. Tau muab luag tej ntxhais tsim txom. Cov plaub ntug koj puas paub hais tias cov plaub ntug Phas Nyas Tub Ntxawg yuav tuag nram Santa Ana es quaj quaj qw qw hu hu thov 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 ntuj, koj tuag lawm. Ntsej muag muaj vij muaj swv, kuv kom Aib Noob Paj Thib los nto qaub ncaug rau Phas Nyas Tub Npis kom tsis pub dim li ntag, kom nphau tus vij tus swv noj nej cov kwv tij no ib tog qeej qees, kom sai sai no kom nej tuag nrov nroos, tus twg txawj ntse mas kom tuag npaum. Yog koj tawm tsam kuv tus neeg teev ntuj no na, ntsej muag kav tog, koj yuav tuag. Zaum no mas kuv hu ntuj mas ntuj teb lawm, txiv yawg lawv tuaj txog qhov no kuv tsis tau tawm los muab koj tua xwb ho. Koj nim khav tias hais tias koj nim muaj txuj los ntuj. Niam ntsej muag qhuav tawv, nplos nphau vij nphau swv rau Phas Nyas mas no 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 nej cov kwv tij, koj tias kuv dag. A leev na, zeb muab ntaus tsis tau txaus los ntsej muag dev. Yog kuv nyob ze ntawm koj mas koj wb muaj ib cuam ntag na. Kuv hais rau koj, koj pom kuv nyob California twg twg yuav heev li cas heev me, muaj Amelikas txoj cai na. Kuv muab txoj cai hais xwb ces koj ces nrov toog xwb na. Ntsej muag qau tsw, koj tsis tas qw qw li os. Tus ntsej muag qau tsw li ntawm koj, koj twb tsis paub tsis npaum ua neej hwm li ib yam ntiv tes na, ntsej muag dev, ntsej muag kav tog. Koj nim yog noob nom noob tswv os. Nyias kav tog tus koj, koj tseem yuav muaj cai los ntuas kuv, kuv yuav lam mus yuav koj cov lus na. Ib tug neeg twg kawm txawj kawm ntse li Yaj Nraug lawv cov ntawd mas hais lus kuv mloog kawg os, tiam sis kuv hais lus lawv mloog kawg os, thiaj li yog neeg ntse. Niag ntsej muag dev, koj hu xov tooj tuaj koj tseem muaj tawm tsam, koj tseem yuav kom kuv mloog koj, kuv yuav mus mloog koj na. Lub teb lub chaw kuv muaj lawm na, koj tuag lawm koj tsis paub los? Txhua txhua tus me nyuam Hmoob, cov neeg zoo, nej txhob mloog cov neeg phem no na. Kuv tsis lam tuag rau tus ntsej muag qau tsw lwj no ua teeb meem. Kuv hais rau nej, sai sai no kuv yuav txaus siab ua kuv cov dej num no rau kom cov neeg zoo tau txais txoj kev muaj yeej, tsis muaj qhov yuav ntshai. Cov neeg siab phem no, kom nws tuag nrov nroos xwb ntag, tsis muaj dab tsi hais ntau. Nej nyias saib nyias tog vaj tog tsev na. Twg twg ua phem, nej nrig ncaws taw no ntag na, ua kom nws tsa taw hlo lawm, muaj dab tsi khoom plig thiaj li muaj rau nej na. Hnov lawm los? Cov khoom plig yuav muab rau nej tej yam tseem ceeb, nej yuav tau yaj phom sia, nej yuav tau nyiaj txiag, txhua yam txhua tsav, kuv muab rau Vaj Pov tas lawm. Txhua yam txhua tsav kuv yog niam yog txiv, nej yeej tau txais kuv cov kev pov thawj no nyob rau saum YouTube no, kuv tsis ntshai nej ib qho li. Tsuav yog nej yog me nyuam Hmoob hais lus zoo kuv yeej muab rau nej. Tej nyiaj tej kub tej vaj tej tsev kuv xa rau nej tag nrho. Tab sis yog khib lawv cov qhov qau rau lawm, yog kuv los ua li no lawv tsis tau kev ua tub sab. Tsis tas li ntawd, lawv muaj caub muaj chim rau ntawm tsoom Hmoob, lawv noj tsoom Hmoob, lawv rhuav tsim tsoom Hmoob, lawv poj lawv yawm lawv niam lawv txiv ua los, ces zaum no ces lawv yuav tau los tawm tsam kuv. es kuv thiaj li zoo muab lawv txiav txim. Qhov no yog qhov tseem ceeb ntawd, tsis yog dag li. Yog yus niam yus txiv phem, yus poj yus yawm phem mas yuav tsum muaj tus Nywj no phau los xwb, kom txog rau lub qhov rooj ntawd mas kom txhob tau mus, kom nws tuag tu noob tu tshav, es cia cov neeg zoo mus xwb yog. Qhov no yog qhov zoo kawg kiag, qhov no yog qhov yog yoj ntawd. Ib tug neeg, nej hais tias kuv npab kuv vwm, peb ua plaub los lawm pes tsawg cuam na, tsis muaj leej twg yeej kuv, kuv tseem yuav hais li cas? Ntsej muag kav thaum, ntsej muag qaus tswv lwj. Kuv tsis paub txog Hmoob lub neej ib qho, koj txhob ntau ncauj ntau lws, koj qhov ncauj lwj lawm, cov vaj huab vaj cuab. Nco zoo zoo, tag kis kuv yuav nphau tus vij tus swv, nyias saib nyias tog vaj tog tsev lawm, ntaus los ntaus, ncaws los ncaws lawm. Muab kuv cov kuab muaj tsuas, kuv leej txiv hawm thov mus rau ceeb sam kuj txuj, tus tswv tsim lub ntuj, tus tswv tsim lub ntiaj teb, ntuj txiv teb nyav, kom muab kuv cov kuab muaj tsuas nyob rau vaj loog koob tshuaj, nyob pem ntuj tuam ceeb tseeb, plawv yim ntuj tsuas vaj loog neeb, qhib los ntawm no peb yuav muab tsuas rau cov xyab cov ntawv no, kom mus txheeb ntaub txheeb ntawv, noj ib tog qawj qees, kom nws tuag tsa tawm hlo, nqaij to tawv ntuag ntshav ntws ntag, nqaij deeb xeeb kas tawm tuaj ntag. Tus vim sub vim sw vim dab vim npog, tsis tas las nyaj, kua muag iab kua muag daw sawv lawm, mus tshawb nrhiav noj hmo no ua ntej lawm. Tag kis kuv yuav tso cov xyab cov ntawv tawm rau nej na, cob rau nej npab tshwm rau nej tes. Zaum no nej yuav ua tiag tiag kom cov ntsej muag qias neeg Hmoob phem los txov peb tsoom Hmoob txoj kev ntseeg ua neeb no txhua txhua yam. Kuv tau hais no tsis pub plam lawm. Ua kom lawv tuag nrawv nroos ntawd, peb cov Hmoob neeg zoo thiaj li yuav tau nrog Vaj Pov mus yeej noob. Ntau yam kuv yuav muab rau nej tham, ntau tsav kuv yuav muab rau nej rhuav, muab rau nej tuav, muab rau nej xyuas. Ua tsaug ntau, sib ntsib dua.